Adindaku. Wah, Adinda. Biar kayak Tauan toge rebus Adinda. Lu teh. Masa ada koran cakep-cakep bilang toge rebus? Bukan toge rebus. Apaan? Ini toge asinan. Adinda, apa yang kamu pinta sudah kubuatkan 1000 candi, Adinda. Nong nang nong ning nong nang nong ning nang tuh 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 bang bang. Warga Bandung Bondowoso. Tahu dong Bandung Bondowoso ngapain? Ngapain? Yang bikin candi. Ini lihat. Tapi bagaimanapun juga lagi bingung. Bandung Bondowoso lagi bingung. Cari yang namanya tempe sama tahu sekarang susahnya bukan main. Muka sih boleh raja, kedudukan boleh raja, makan tetap tempe tahu. Gizi, gizi, bener. Nih nanti minta tolong nih sama yang namanya orang yang bisa ngurusin tentang ngebangun apa namanya candi ya? Candi, benar. Nah, berharap mudah-mudahan aja nanti ketemu cewek cakep. Loro Jonggrang, Loro Jonggrang. Weh. Loro Jonggrang, itu namanya Loro Jonggrang. Wah. Sebentar. Maaf nih sepengetahuan gua kalau orang mau makan di restoran, di warung Padang, mau segala macem, yang namanya tusuk gigi mas kecil aja kenapa gede banget? Makannya beda, Pak. Ke yang lain, iya sahabat-sahabatnya paling makan daging, makan ayam. Lu makan apa? Habis nyaur sop buntut. Biasa. Sop buntut mah biasa sop buntut. Ya buntut buaya ini. Pak RT mau kemana pakai baju gituan? Bukan Pak RT. Oh bukan. Bandung Bondowoso. Waduh. Kalau kenapa? Bandung Cirebon. Bandung Bondowoso. Cuman taruh, warga. Baru kali ini yang namanya Bandung Bondowoso bingung. Jalan tuh di mana-mana kiri, kanan, atau atas bawah. Ini banyak banget lihat. WC umum jalan buntu masih mending, permak lepis. Orang di mana-mana pemandian air panas, ini pemandian air asin. Itu. Ini lebih parah. Ini lebih parah. Rumah Pak RT udah bener. Mana? Ini ngapain ke sono ini nih. Rumah Pak RT atasnya kamar mayat. Panas. Pangeran, ya, ada apa manggil Pati? Pati sedang nyaur. Siapa yang manggil lu? Tadi bukan BBM. Warga, kalau dibunuh gimana caranya nih? Bunuh aja, saya akan bantu. Gua nggak bunuh. Maksudnya begini. Hah? Gua mau ngetuk lu. Saya kan Pati. Pertanyaannya kapan manggil? Tapi oke lah, nggak ada masalah. Nggak ada tapi masalah. Tolong carikan orang yang hebat bisa membangun yang namanya 1000 candi dalam 1 hari 1 malam. Oh. Pakai Oke. ketawa, 1 hari 1 malam. Hahaha. Saya. Kan aja gitu ya. Saya. Iya, apanya? Yang ketawa saya. Saya. Oh. Kan raja. Coba. Lu nonton di TV-TV kalau raja gitu abis ngomong ketawa. Saya mau 1 hari 1 malam terjadilah yang namanya 1000 candi. Hahaha. Wibawa. Oh, raja begitu? Iya, apa Wah. begitu? Iya, wibawa. Siap ngomong ketawa, siap ngomong ketawa. Iya. Raja mana? Ya, begitu. Lu nonton TV. Lu nonton TV. Saya ngobrol sama Oma aja nggak begitu. Oma apaan? Raja dangdut. Ini raja gitu. Kalau pangeran, Iya. memang mau perlu itu. Iya. Kita akan panggilkan seorang Apa namanya Pak kalau orang-orang? Orang apa? Nih yang umpamanya bangun-bangun tuh insinyur tuh. Jin, Jin mah masih bagus. Mandor tukang. Hah? Mandor. Yang insinyur. Iya mandor tukang. Mandor mah yang berobat yang kalau pakai kain jatuh mulu. Arsitek. Arsitek, maksudnya arsitek. Nah arsitek. Enggak, ya kelamaan. Ini yang satu hari satu malam yang bisa. Pakai apa? Ya pakai celana, masa nggak pakai celana? Iya. Oh pakai ini. Capek. Ngobrol sama lu capek. Ini suruh ngapain? Hah? Ngapain? Bikinin saya kopi. Gosok. Oh, gosok. Gosok. Digosok. Bacaannya apa? Nggak usah. Di mana-mana kalau di TV-TV kalau lihat itu ngeluarin jin pakai gosok-gosokan, pakai baca-bacaan. Ya dalam hati aja. Biar orang pada nggak denger, ntar diikutin jadi musyrik. Ya kan? Bacaannya deh sedikit aja deh, apa kek? Ini Budi. Ini Budi. Weh, bawa sembarangan. Wah. Cing cangkeling, manuk cingkleng cineten. Oh. Biar baca-bacanya. Iya, kalau lawak-lawak zaman dulu begitu. Oh, pakai. Oh. Coba aja. Iya. Coba aja. Cing cangkeling, manuk cingkleng cineten. Oh. Keluar. Keluar. Keluarlah keluar. Ada suaranya tapi nggak ada ininya. Tahu. Merinding lu, merinding. Wah, apalagi saya Pak nggak lihat apa-apa. Ya coba. Kemana? Ada tuan jin, ada tuan jin. Wah, ini mah kodorai. Oh, kodorai. Kodorai apaan? Temennya jin. Nunduk, nunduk lu. Nunduk. Hormat. Nunduk apa? Jin. Ada yang bisa saya bayarin? Bukan dibayarin, ada yang bisa saya bantu. Oh, ada yang bisa saya... Ente kalau manggil SMS aneh dulu dong. Panggil aja. Gue jitak ngebul nih. Pangeran. Jangan deket-deket. Kenapa emang? Kenapa? Pala lu gue mercon. Ada apa, Pak? Pangeran saya manggil. Tuan Jin. Ada perlu? Saya ada perlu. Perlu apa? Ah, mau tau urusan aja. Tahu, orang pangeran juga Kan bilangnya ada perlu, saya balik bertanya perlu apa? Rahasia ya, dong. Mungkin ada perlu mau minjem cabe, saya ambilin. Cabe buat apaan? Ya kali buat nyaur. Tuan Jin, ada apa? Saya ingin bantuan Anda. Saya ingin membuat bagaimana caranya. Lewatan. Batas. Iya. Ini kagak tahu. Itu kayak kalau di film-film kan jalan aja lurus, terus. Selurus-lurus. Terus tenggelam. Saya maju boleh, tapi itu batasnya. Ajarin gua ngomongnya biar gua bisa nggak enak juga kan. Saya Eko Patrio. Bandung Bondowoso. Saudara-saudara. SMS ke sini. Bapak ada perlu apa, Pak? Udah. Lu repot. Pangeran ada perlu apa? Saya ingin dibuatkan 1000 candi dalam satu malam. Jangan kenceng-kenceng. Kenapa? Pak RT lagi sakit. Hanya pelan. Pangeran minta dibangunin 1000 candi? Ya. Urusan apa? Gua. Minta dibangunkan 1000 candi? Iya, 1000 candi. Hitungannya mau harian apa mau borongan? Ntar dulu sebentar. Gimana? Bikinin 1000 candi. Ini bener nih. Ini. Hitungannya mau borongan apa mau harian? Takut guyur air panas ya. Itu tuannya dulu Pak, biar harganya deal. Harganya deal. Biar harganya deal. Ngomong yang sopan. Gua guyur air panas meletak loh. Biar harganya deal Pak. Ya udah. Kita kan namanya minta bantuan, Meng. Iya. Ya, oke. Pak, mohon maaf nih Pak Jin. Iya. Kalau misalnya kalau kira-kira saya kirim ke Tegal gimana Pak? Kirim Tegal apa? Iya. Apanya kena? Telur asin diceplok dulu. Kalau harian, ini namanya minta tolong. Iya, kalau harian gimana teknisnya? Kalau harian buat kenek 40.000. Tukang 80.000. Masalah semen lagi mahal, Pak. Paku mahal. Semen nggak usah beli, batu nggak usah beli, pasir nggak usah beli. Jadi tetangga saya ada yang kencing batu, kencing pasir. Nyari untung mulu. Pokoknya Pak, tenang aja, Kalau emang harganya jadi, ntar saya bonusin, saya bangun kantin sebelahnya, Pak. Kantin? Ada kantinnya. Masa candi ada kantinnya? Lah, makanya model baru. Makanya kalau udah harga deal boleh dong. Ini, Mbak, gimana? Dia ini nih, Jin aja udah jadi maklar. Nah, tuh Pak, bayangin aja. Tempe aja Bapak bisa mahal kan? Tempe bisa mahal sekarang sekilo berapa kacangnya? Tapi itu jangan ngototin saya dong. Itu ngototin saya. Sekarang gue tanya sama lo, kenapa tempe mahal? Kenapa? Kenapa tempe mahal? Karena kacang kedelainya di sini, Pak. Siapa? Saya akan bangunkan 1000 candi. Hah, boleh. Buatkan 1000 candi. 1000. Jangan katek nawar 7,5. Yes. Oh, tiba-tiba sudah ada, Pak. Apa? Cuma tulisan 1000 candi. Mana candinya? Pangeran mintanya berapa? 1000 candi. Baca dong. Anak kecil juga tahu. Dibikin candi berapa lapis? Baru satu, Pak. Pak! 1000 candi. Anak kecil juga tahu. Istirahat dulu, Pak. Iya. Bo, pecel 3. Ini siapa? Tukang pecel. Tukang pecel. Ini siapa? Yang tukang pecel yang bumbunya dari lumpur lapindo. Ini yang namanya loro telu papat limo. Enggak siapa? Ini siapa nih? Loro telu papat limo. Loro jonggrang. Iya. Jadi yang gue bikinin 1000 candi. Iya. Candinya jadi 1001. Saya tanya dulu, Pangeran. Iya, tanya. Siapa kamu? Bibir apa cetakan agar? Kenapa, Meng? Saya tanya lagi, Pak. Iya. Hei, siapa kamu? Sedotan ditanya. Bukan kuasa dia, Pak. Tanya siapa? Mungkin Komeng pakai bahasa isyarat juga biar tahu juga. Coba. Gua boleh. Nggak ada, Pak, udah, Pak. Hah? Nggak main kali dia, nggak dipasangin clip on loh. Iya, nggak ada suaranya. Mohon maaf. Adindaku. Wah, Adinda. Biar kayak tauan toge rebus Adinda. Lu teh. Masa ada koran cakep-cakep bilang toge rebus? Bukan toge rebus. Apaan? Ini toge asinan. Adinda, apa yang kamu pinta sudah kubuatkan 1000 candi, Adinda. Nong nang nong ning nong nang nong ning nang tuh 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 bang bang bang. Sorry, mohon. Ntar bibirnya makin turun naik turun naik. Saya sudah buatkan 1000 candi. Apakah cintaku diterima olehmu? Kasih tahu nggak ya? Hei. Udah saya nemenin Pak. Kenapa? Nih Durahman kalau mau ngopi. Meng, gimana Meng? Loro jonggrang cakepnya gimana Meng? Gimana? Itu bibirnya kayak lintah kawin Pak. Jangan kemana-mana, tetap di Kampung Sahur Bojong. Warga, salah aja saya. Pakai beginian, kan ceritanya orang Minang. Saya ke belakang tuh, sangkain Miss Indonesia. Kenapa sendirian? Jangan di pojokan mulu, ntar dilalerin loh. Kemarin saya juga begitu, duduk di pojokan sendirian aja. Ih, nggak lama, baru setengah jam disemutin loh. Saya kan bingung kan, saya bertanya kepada rumput yang bergoyang, kenapa saya disemutin? Katanya, habis kamu manis banget sih. Pak, Bu, siapa sih? Ses? Kamu tahu nggak kenapa emak sedih? Mak kenapa sedih, Mak? Murut sepi sekarang. Warga! Gimana orang mau ngurut sama dia? Orang kalau mau diurut sama dia juga pasti nggak percaya. Mukanya kecengklak ya tuh. Satu lagu. Silakan. Rama Aipama. Siapa? Saya istrinya Malin Kundang. Oh, saya istrinya. Bapak siapa? Saya. Ah, saya tahu. Kang Ojek Jatinegara ya? Saya nggak bisa jadi Kang Ojek lagi. Kenapa emangnya? Tuh motornya udah bak piring. Pak, jangan sembarang. Itu bukan sembarang motor, Pak. Motor bodong tuh, Pak. Bilangin uang kredit, ibu pre dulu nggak bayar dulu. Gue jenggut berantakan muka lu. Kang kredit sembarangan, jangan main-main. Emang bapak siapa? Lucu Pak, lucu loh, lucu. Rambutnya dikepang-kepang dua. Orang kepang dua kayak anak desa ya. Ini kayak anak setan, Pak. Perhatiin. Saya sini mau menampilkan. Taruh sini semua dong piringnya. Hah? Itu piring semua udah, Pak. Ini bukan piring. Pak Komeng, ini piring, itu bukan piring. Apa? Ember somai. Yang airnya butek banget. Oh iya nggak jatuh. Cakep. Asik. Atau jelas orang jadi lem. Benar. Warga. Baru kali ini saya takjub banget, luar biasa. Biasanya kan beda ya, biasanya kan pakai payung ada motor-motorannya ya, kok beda hari ini ya? Apa sih? Ini tak Sarimin bukan sih? Marah dong, masa Mas Harnadi dikata gitu? Sepertinya ibu memikirkan sesuatu. Kangen sama Malin. Kangen sama siapa, Pak? Malin. Malin sekarang udah ngelawak dia. Malin tong-tong kan? Malin. Saya utusannya Malin. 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 Ba'a kabanyo. Oh. Baik. Padang. Kalau ngomong Padang tuh ada pakai H. Pak. Ba'a kabanyo. Oh, baik. Maaf sebentar, maaf. Udo. Ini Malin. Udo tamboci otak. Ini Malin datang dari negeri seberang tuh, ha. Oh, Malin. Datang kemari ada kangen dengan istri tercinta. Ah, Malin Kundang bisa aja. Jam berapa Pak datang ke sini? Beda logat. Gua nggak demen sama lu. Udah bagus tadi tuh, udah ada musik, udah bagus, ada pas, ngomong Padang. Kenapa ke Madura? Padang. Nih, Padang tuh pakai H. Ba'a kabanyo tuh H. Ba'a kabanyo. Ba'a kabanyo H. Mak di kipo ah. Orang suka ngomong. Malin. Pakai gula tuh, Pak. Onde, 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 onde. Yang pakai kelapa hijau. Onde, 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 onde. Malin, malin. Malin dipanggil. Kampung Sahur Bejo. Ayo Kampung Sahur Bejo. Kampung Sahur Bejo. Eh ngapain lo di atas lo? Iya. Wih. Iya. Sini dulu sapa dulu Kampung Sahur Bejo. Kampung Sahur Bejo. Kampung Sahur Bejo. Oke. Ya. Sapa di mana? Sapa nih? Dan Bapak Anjar. Bapak di mana tuh ah? Bapak Anjar di Jakarta. Bapak Anjar di Jakarta. Jakarta. Bapak ajar apa sekarang, bahasa Indonesia apa bukan, biologi? Bukan, Pak Anjar, Pak Anjar, Pak Anjar, Pak Anjar. Oke. Ya Pak. Langsung saja ke pertanyaannya. Oke, siap? Siap. Mau berdua ya? Kan berdua bisa kena ya? Oh kena. Tahan, pegangin aja. Ini orang lagi ngapain repot sendiri. Oke, langsung saja. Momo dan Renita, siap. Dengarkan. Warga. Apa lagu yang dibawakan? Ada yang keguguran. Ya. Ibu, nyanyinya. Coba tata kono ne para menungso kana jawaban. Aye, aye, aye. Aku takut ning langit-langit dhuwur yo kana jawaban. Aye, aye, aye. Jawabannya apa, Bu? Aye, aye, aye. Pak, ya. Ya. Ayo. Nah, itu Ayo. mungkin kurang jelas. Pasti nggak jelas, kita aja temennya aja kagak jelas. Nah, ini yang jelas. Nih. Nih. Bener kan, Mbak? Yang ini bener kan enak toh suaranya kan? Enak apaan lu? Nih yang enak nih. Nih. Salah, salah. Nih yang benar begini Sebelah ya. sini. Tadi udah ada Oh, korban. Iya, iya. Oh, iya, iya, gitu. Nah, Iya. Begini lagunya, dengerin ya. Ya. Iya. Oke. Apa judul lagunya? A. Langit tak mendengar. B. Langit putar-putar. Hah? Apa? 2.500.000. 2.500.000. Hanya dipakai oleh SBTI. Pajak tanggung oleh pajak. Aja lagi lagi, tetap deh Kampung Sahur Bejo. Ya, 2 juta ya. Ya. Warga. Pak RT mau diajarin nyanyi. Ajarin nyanyi dong Pak RT, karena cewek-cewek sekarang kalau misalnya mau dideketin mintanya dinyanyiin. Oh, lagu apa Mas Eko? Ah, terserah Regina. Tapi dengan satu syarat ya. Hah? Dengan satu syarat. Syaratnya apa? Cariin Vincent dulu. Cariin Vincent. Heeh. Ah, gila. Namanya Pak RT homo apa nyariin dia? Serius, aku mohon banget cariin Iya, Vincent. nanti dicariin, tapi tolong ajarin nyanyi. Gimana sih pertama? Ya boleh. Nah, Bang Komeng nih. Bang Komeng. Situ ngapain orang kita lagi mau diajarin nyanyi, situ datang. Mau bikin album berdua. Album apaan? Nyanyi. Nyanyi. Regina nyanyi, Lalu? saya bebenah di belakang. Bang Komeng. Duh. Cariin Vincent dong, please. Emang suara lu bagus? Bagus, kemarin saya bantuin gubernur biar... Nggak, bantuin gubernur apa hubungannya nyanyi sama bantuin gubernur? Lah itu kan kita harus nyumbangin suara, Pak. Kalau nggak nyumbangin suara... Maksudnya nyumbang suara itu, bukan yang namanya nyanyi. Tapi coblos. Oh, iya. Iya. Tapi kan orang biasanya kalau dicoblos bersuara, Pak. Oh, kadang kalau juga ada yang diem, pasti hep. Udah. Bang Komeng. Nyari Vincent ini, Pak. Iya, tolonglah nanti aku kasih komisi deh. Situ kok tahu tiba-tiba dia nyari Vincent? Saya belum apa-apa, saya udah lihat dari wajah. Hebat Komeng. Warga. Komeng hebat. Tahu dari mana Meng dia nyari Vincent? Naskah. Oh. ceritanya. Bang Komeng, sebentar. Aku udah siapin hadiah buat Bang Komeng. No, kalau bisa ini. Temuin Vincent, sebentar. Komisi. Yes. Nih. 1.000 kecil banget, 1.000. Iya. 1.000 kecil. Anak kecil disuruh beli sirup juga hadiah 1.000. Kecil ini mah. Saya mau yang gede. Mau Yang gede. Nggak laku ini mah. Boleh, yang gede. Oke. Situ yang gede. maunya yang gede-gede mulu. Lah emang begitu, Pan. Nih, Bang Komeng. Tolong cariin Vincent. Lu kan minta Emang gede, tapi kan 1.000-1.000 juga, Pak. Tapi jangan salah, pisaunya gedean. Ya gedean juga sama, segitu-gitu juga. Kan yang penting tadi katanya minta yang gede. Yang ini? Iya tuh, jadi 2.000 tuh. Kapiten Patimura. Heeh. Wah ini yang gedean mayor nih, Pak nih. Kagak kapiten juga. Kapiten juga. Enggak, aku janji aku kasih yang banyak uang buat Bang Komeng, tapi please cariin Vincent. Ya udah, Emang kenapa sih nyari Vincent? tunggu sini. Ini udah list utang dia udah di sini, Ya udah, tenang, segabrek udah, tuh. Ini Vincent, utang apa aja? Banyak, sampai Pak. Kosong semua nggak ada bacaannya. Mau ngapain? Kamu tunggu sini. Ya. Pak, cariin Vincent. Ada juga yang disuruh lu, kenapa gua nyuruh lagi? Cari Vincent. Nih, ada juga gini. Pegang. Pegang. Hah. Vincent, cariin Komeng. Loh, ini Komeng. Komeng sini. Mana Vincent? Enggak, lu tahu Vincent di mana? Ya. Di mana? Kita Vincent di mana? Vincent di mana? Lu Pak RT udah pergi, dia orangnya begitu. Oh iya. Inisiatif. Saya suruh cari jalan. Oh iya. Dia sayang sama warganya. Baik banget dia memang. Lap. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hore! Saatnya masuk imsa. Ya. Komeng, imsak Komeng. Belum selesai, masih TV. Masih niatnya jangan lupa, niat puasa. Tepuk tangan ya. Komeng mana? Komeng mana? Vincent nanti. Oh. Pegang. 5, 4, 3, 2, 1. Ya. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga puasanya lebih baik lagi ya. Amin. Sekarang Vincent cariin. Hmm? Vincent. Siapa yang jalan? Kan gini loh, dari secara hierarki aja. Ah. Pas. Ya. Dicari, Pak. Oh. Bukan Vincent. Ini emang lu kira siapa Vincent? Emang siapa? Bukan. Vincent yang mana? Gak tahu. Lagi nyari. Gak sembarangan dong. Oh iya. Ya, Pak. Gimana sih? Bapak cari Vincent juga? Gak tahu saya siapa Vincent. Saya kemarin suka-suka saya saja. Oh. Bapak orang gila, orang gila. Ayo. Enggak, maksudnya ini keperluannya kan semuanya bermasalah dengan Vincent. Oh. Pak Opi dengan Vincent juga iya, masalah. Vincent, nah, Bapak masalahnya apa? Masalahnya utang nih, mau tagih. Utang ini? Sama dong, utang juga. Iya. Oh, kalau yang ini sih saya mohon maaf nggak bisa gantiin. Tapi kalau buat Pika sih bisa saya gantiin. Iya. Regina juga nanti bisa diganti. Oh. Utangnya berapa? Utangnya... Ya, Pak, ini mah ya? Kompor belum dimatiin. Nah, dalam kompor. RT begitu. Ya kan? Mau nuduh. Kenapa? Bapak udah matiin kan? Di rumah emang nggak ada kompor. Apa yang kamu lihat? Apa yang kamu lihat? Oh. Apa? Film VCD Bapak tentang kompor. Jadi gini, masalah kompor kalau buat saya, kompor. Utang. Coba kamu yang ngomong, coba yang ngomong. Coba ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Pak Haji, Pika, Bang Opi sudah hadir di sini. Ngomong-ngomong mau beli kompor model apa? Kompor lagi. Ini yang paham. Ini paham. Kalau ini paham. Ngomong. Masalahnya apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas pembelian kompornya. Jadi mungkin Pak Haji lebih paham. Pak Haji, mungkin Pak Haji. Ngomong Pak Haji. Mungkin Pak Haji. Baik. Dengerin. Pak Haji nggak usah ngomong, rebus telur aja. Orang tua dengerin. Ini mungkin kalau lu kan pada salah, kalau ini Bapak benar. Coba Bapak ngomong, Pak. Silakan, Pak. Iya, Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau memang ada yang mau beli kompor, silakan. Pada nggak beres semua nih, yang bener Regina. Regina dulu kasih kesempatan. Regina dulu. Ini Regina bisa ngomong. Coba Regina mungkin ini yang bener nih. Kalau dia juara Indonesia Idol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nyari Vincent nagih utang. Oh, nah ini yang bener. Itu masalahnya. Kompor kalau ngomong bener ya. Ini Vincent nih. Nah, ini dia nih. Vincent. Nah, Pak RT mana? Pak RT. Haji Muhyiddin ada Haji Muhyiddin? Ada, Pak. Resek dalam. Silakan, Pak. Ini mau ngapain? Apaan? Alternatif berubah. Udah gitu. Warga. Udah itu yang dipanggil masuk juga lagi. Pengobatan alternatif. Ini masalah apa lagi? Makanya kalau besok makan ikan tulangnya dikeluarin. Kenapa emang? Ketelek tulang. Vincent. Ini duduk aja kayak main. Duduk itu enaknya. Enak dia mainnya duduk, bener. Maklum faktor usia ya. Iya. Pak, saya ngomong-ngomong tadi, ini kembaliannya beli kompor. Ya, kompor. Itu lucu ya. Aduh. Nih, sekarang ini. Kenapa? Ya, ada apa, Pak? Ada apa? Kelihatan apanya, Pak? Saya lihat taman. Taman. Pas dideketin, gelap. Nih, Anda kan lagi dicari sama orang-orang. Lu. Jadi balikin. Tadi yang nyari Vincent siapa? Ini semuanya. Semua cari Vincent. Tuh, dicariin dari tadi. Cariin. Itu kemana aja? Apa? Ini pesen mie dok-dok semua. Berapa orang, Pak? Ini lagi. Iya. Pedas, Pak. Orang pila-pila loh. Orang lihat-lihat kalau lagi ngomong masalah apa situ kemana? Emang otak situ kemana? Pada saat pembagian otak ke situ di mana? Saya ada. Nah terus kenapa? Mam belum masih DP aja. Gak jadi. Loh, Pak. Jangan ditanggepin orang kayak gini. Ngacak-ngacak doang. Hah? Kue tiaw. Kue tiaw. Kue tiaw lagi. Apa nih? Mie kangkung satu. Mie kangkung satu, situ apa? Pak Haji bukannya mesen kue tiaw, kue tansi. Udah, sini. Udah. Ya, Pak. Ini sebentar lagi kita mau sholat subuh. Iya, Pak. Sebelum sholat subuh selesai, ya. Kita mau selesaiin dulu masalah ini. Kalau gitu sekarang saya udah insaf, Pak. Saya tahu apa yang harus saya perbuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ngapain? Saya mau nyelesain masalah, Pak. Udah ini selesai dulu. Oh, silakan. Coba selesainya gimana? Selesai masalah gimana? Ya, Vincent ini kan berhutang. Iya. Kepada Regina, Iya. kepada Opi, Iya. Pak Haji. kepada Pak Haji, Iya. kepada Vika, Terus? dan kepada hadirin sampai di sini dulu acara ini. Belum. Pokoknya ini, tahu nggak? Situ boleh yang namanya mau gaya mau apa kalau punya duit. Iya, Bang. Tapi kalau nggak punya duit jangan utang-utangan. Nggak baik, bener. Utang sana utang sini. Tahu nggak? Udah nggak usah gaya. Yang penting punya. Untung dia bobok. Kalau nggak mau balik, Bang. Ah, saksikan aja terus Kampung Sahur Pecah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.